وفي آيته الأخرى: إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. وفي آيته الأخرى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: من أحبني كان معي في الجنة. وقال: أنت مع من أحببت. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. وبقوله يهتدي المهتدون إلى صراط مستقيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إن كان قولي هذا مرضيا عندك فافتح قلوبهم وسمعهم وأبصارهم واهديهم إلى صراطك المستقيم، فروح وريحان وجنة نعيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadirin wal hadirat, kaum mak dan kaum ayah, adik-adik, abang-abang, cut kak-cut kak, mak yue-mak yue nyang ka hadir, nyang ulôn tuan peumulia, kepada geutanyoe ban bandum, Allah senantiasa neulimpahkan nikmat iman dan Islam, sehat badan, sehat pikiran, sehingga geutanyoe ban bandum nibak malam nyang sangat mulia nyoe ka dapat berhadir demi geutanyoe jak deungoe ceuramah agama dalam rangka memperingati Maulid Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang insya Allah akan ulôn tuan sampaikan sekedar mampu ulôn tuan. Di likot nibak nyan, seulaweuet dan saleuem sabe-sabe hantom pre geutanyoe kirimkan keu pangkuan alam Rasul Mustafa Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka geucok umat manusia dari alam jahiliyah ke alam Islamiyah, nyang ka geucok umat manusia dari alam yang menyembah Uzza dan Latta, membawa kepada alam yang menyembah Allah Azza wa Jalla. Geucok umat manusia dari alam yang sungguh-sungguh biadab, membawa umat ke jalan yang beradab serta berakhlak mulia. Kemudian, seulaweuet dan saleuem pula hana tuwoe cit, yang mana oleh mereka-mereka yang selalu membantu Rasulullah dalam memperjuangkan agama. Para sahabat rela geutinggai harta demi agama. Para sahabat rela geutinggai aneuk ngon peurumoh untuk geupeutheun akidah. Bahkan para sahabat rela beupisah nyawöng deungon badan sekalipun demi geupeutheun iman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulaweuet dan saleuem hana tuwoe cit kepada para tabi' dan tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, serta ulama-ulama yang muktabar nyang mantong udeb sidroe sapat teuk di ateueh peurmukaan donya, di mana ulama-ulama nyoe kheueh sebagai sirajan wa munira, lampu penerang di teungoh-teungoh umat manusia. Kemudian, takzim dan takrim ulôn tuan nyang sangat ulôn tuan peumulia, Teungku Imum Syik Masjid, Teungku Imum Meunasah, Teungku Sagoe, Teungku Bilal, Teungku Khatib, dan teungku-teungku muazin, beserta teungku-teungku nyang laén, gurée-gurée ulôn tuan banmandum nyang ka berhadir nibak malam nyang mulia nyoe, nyang ulôn tuan takzimi dan nyang ulôn tuan muliakan. Kata-kata penghormatan yang pertama kepada ureuëng tuha gampông dan seluruh aparatur-aparaturnya, Bapak Geuchik dan yang mewakilinya, Ketua Tuha Peuet dan Tuha Lapannya, Ketua Pemuda beserta pemuda dan pemudinya, ibu-ibu PKK, tokoh hukum dan tokoh adat yang selalu sapeue kheun dan sapeue pakat dalam membangun gampongnya. Kemudian, penghormatan ulôn tuan yang cukup manyang, yang cukup lambung, kepada teungku-teungku panitia acara atau panitia dakwah nyang ka hék geumeususah payah, nyang ka hék geumeuleuôh reuah demi neuwujudkan saboh acara bak malam nyoe nyang alhamdulillah ka teulaksana dalam bingkai deungon tema memperingati Maulid Nabi Akbar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tenda nyang ka tapeudong, podium nyang ka tahias deungon cukup lagak, ini menjadi bukti dan tanda bahwa bak teumpat geutanyoe, di gampông geutanyoe, mantong teujalin persatuan dan kesatuan. Sebab meunyoe taceukat keu masalah persatuan dan kesatuan uroe nyoe, jangankan lam saboh gampông, lam saboh rumoh payah. Bèk ilèe tapeugah desa, lam saboh rumoh, saboh mak, saboh yah pih sulet. Lam gampông 1000 droe ureueng, 2000 macam cara seumiké. Malah lam agama uroe nyoe ka hana lé beusatu. Geutanyoe dalam agama uroe nyoe ka beupeucah beulah. Ka hana lé kompak, hana lé beusatu. Nyang keujeuet uroe nyoe macam-macam aliran dalam Islam ditimoh. Watèe tabileueng-bileueng na Islam Khawarij, na Islam Mu'tazilah, iteubiet Islam Mujasimah, na Islam Qadariyah, Jabariyah, Wahbiyah, Ahmadiyah, Muhammadiyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan macam-macam aliran akan terus meutamah, terus berkembang. Pakon jeuet sampai terjadi perbedaan-perbedaan dalam agama? Pakon jeuet terjadi perpecahan-perpecahan dalam Islam, macam-macam aliran troh teuka? Padahai Allah ka jameun kon ka lheueh neufeureuman dalam Al-Qur'an, di mana Allah disinan neuceukat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Sungguh pada hari ini, bak uroe nyoe geupeugah lé Nabi, ka lôn peuseumpurna agama. Allah nyang firman melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bak uroe nyoe ka lôn peuseumpurna agama. Artinya, agama Islam ka leungkap. Agama Islam hana pat lé tamah-tamah, ka sempurna sejak Nabi jameun mantong udép. Tapi pakon uroe nyoe aliran dan ajaran Islam terus berkembang lagèe teubiet HP. Oka aneuk mak nan turi HP na. Lagèe tatanyong bak manyèt lagoe. HP nan turi. Baroe jih lheueh-lheueh tsunami iteubiet HP merek Nokia. Nyan gohlom awot ka iteubiet model laén. Iteubiet Samsung. Iteubiet Motorola. Iteubiet Moto Cross. Jinoe ka macam-macam dum iteubiet HP. Rupanya aliran dan ajaran Islam meunan cit, Teungku. Na ajaran, na aliran thon tinggi jih. Aliran baru. Nyoe pakon jeuet teujadi, mak, pakon jeuet teujadi, Teungku? Karena geutanyoe ureuëng Islam uroe nyoe hana lé persatuan dan kesatuan. Mudah-mudahan deungon tapeugét acara lagée nyoe rupa, tenda nyang ka tapeudong, podium nyang ka tahias deungon cukup indah, menjadi tanda dan bukti bahwa bak gampông geutanyoe mantong kuat persatuan dan kesatuan. Lagée beusatu unoe bak saboh umpung, lagée beusatu sidom bak saboh jalan, bahkan lagée persatuan kesebelasan pemain bola. Di droeneuh mak na tom neukalon ureuëng main bola? Hana. Takalon dulu. Ureuëng main bola mak, walaupun geudong hana sapat, walaupun numboi hana sama, walaupun tugaih beda-beda, nyang namun banmandum awak main bola sapeue kheun sapeue pakat untuk mengalahkan lawan-lawannya. Beutôi peue salah? Betul. Nyang keudua, unoe. Unoe nyan adalah saboh makhluk nyang cukup hebat geupeugét lé Allah. Malah roh nan unoe lam Al-Quran. Sampai geuban surat An-Nahlu. An-Nahlu arti jih unoe. Pakon jeuet na nan unoe lam Al-Quran? Rupanya bak unoe nyan mak, bak unoe nyan teungku, le contoh-contoh tauladan nyang jeuet tacok lé geutanyoe manusia. Nyang peurtama, unoe dipajoh nyang mangat-mangat. Unoe dijieb nyang maméh-maméh. Lheueh dipajoh nyang mangat, dijieb nyang maméh, watée ditoh pih maméh. Kon lagée tanyoe. Geutanyoe tapajoh nyang mangat-mangat, tajieb nyang maméh-maméh, watée tatoh jangankan asli, geuntot hana tatuan. Nyang tanyoe. Tapi unoe dijieb nyang maméh-maméh, watée ditoh pih maméh. Nyang pertama. Kemudian unoe tidak pernah mengganggu makhluk lain. Walaupun unoe idong ateueh ranteng, ranteng han patah. Walaupun unoe didong ateueh bungong, bungong han leukang. Walaupun unoe jak piep madu nyang na bak bungong, bungong han sampai layée, han sampai mala. Pakon? Karena unoe tidak pernah mengganggu makhluk lain. Tapi walaupun unoe tidak pernah mengganggu makhluk lain, unoe jangan coba-coba diganggu. Di droeneuh mak na pernah takat empu unoe? Hana, neuci takat di kamoe kalam krung payah teugok. Karena unoe musuh tidak mencari, tapi ketemu payah lari. Payah lari. Nyan prinsip unoe. Nyang kedua. Nyang paleng penting mak nyang keulhèe. Peue nyang keulhèe? Walaupun unoe dipo saboh saho, walaupun unoe didong saboh sapat, jak mita madu lam glé Allah Subhanahu wa Taala, nyang namun ubena unoe mandum sapeue kheun sapeue pakat jak peuduek ie madu bak teumpat nyang telah teusedia. Dumnan jai unoe hana pernah karu, hana pernah dawa. Tanyoe deungoe. Ya. Meu-ék-ék ateueh rueng ngon hana peduli, pokok jih peuduek madu bak teumpat nyang telah ditetapkan. Nyan unoe. Kon lagèe tanyoe. Tanyoe lam gampông capek takue sinyum gilho jaroe sijik. Ka beungèh. Apalagi teutampak. Di unoe, gilho-gilho takue jih bak umpung, hana peduli, nyang pokok menjaga persatuan dan kesatuan. Kemudian lom contoh saboh teuk sidom, nan turi sidom. Turi. Dumpeue sidom jeuet. Sidom nyan pih mak saboh makhluk nyang hayeue cit geupeugöt lé Allah, malah roh cit nan sidom lam Al-Quran. Sampai geuboh nan surat An-Namlu. An-Namlu arti jih sidom. Sidom walaupun lagèe nyan jih na nan lam Quran, geutanyoe lam koran hai teuh tamong. Pakon jeuet na nan sidom lam Quran? Rupanya bak sidom nyan pih na contoh tauladan bagi geutanyoe manusia. Toh contoh, nyang peurtama sidom bak saboh umpung iduek ramé-ramé. Keunyoe mak. Sidom bak saboh umpung iduek ramé-ramé. Lagèe tanyoe duek malam nyoe. Kemudian sidom bak saboh jalan ijak ramé-ramé. Teukeudi meuteumé bacut makanan ipajoh ramé-ramé. Na bacut minuman ijieb ramé-ramé. Teukeudi na saboh sidom nyang sakét, imé u rumoh sakét ramé-ramé. Man peurumoh, Nyan pih hana ramé-ramé pih hom. Nyang pokok le that contoh bak unoe dan bak sidom nyang jeuet tacok lé geutanyoe manusia. Manusia. Mudah-mudahan di gampông geutanyoe, bak geutanyoe selalu terjalin persatuan dan kesatuan. Tameulakée bak Allah adak jeuet persatuan lagée nyoe rupa, adak jeuet beukeukai sampai an sepanjang masa. Amin, ya rabbal alamin. Kemudian, penghormatan ulôn tuan selanjut jih kepada Teungku Protokol nyang ka geuhôi ulôn tuan untuk lôn peugah sikrak dua teuntang memperingati Maulid Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, penghormatan ulôn tuan nyang terakhir, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'a ulôn tuan ucapkan dengan muka yang berseri, dengan hati yang bergembira kepada mak-mak, ayah-ayah, teungku-teungku, adik-adik, abang-abang, cut kak-cut kak, cut po-cut po, mak yek-mak yek nyang ka berhadir nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe. Mudah-mudahan di setiap langkah nyang geutanyoe beuôt, di setiap tuôt nyang geutanyoe geurak, Allah geucatat sibagoe ibadat dan mudah-mudahan mendapat ridha-Nya. Teungku hadirin, umi hadirat, ureuëng chik banmandum asoe syeuruga. Awai ulôn tuan peumaklum yoh goh panyang ulôn tuan bicara. Barangkali penyampaian ulôn tuan malam nyoe agak kingkeung hana meuatô titik ngon koma, ataupun terdapat kejanggalan di sana sininya. Nyoe awai ulôn tuan peumaklum. Apalagi kadang dalam penyampaian ulôn tuan kadang hana mangat, kadang teupeh perasaan, apalagi sama sekali tidak sesuai dengan selera. Sebab payah bacut tapeugah haba thon 2021. Selera ureuëng peugah ngon selera ureuëng deungoe hana sama. Meuheuet ureuëng peugah ngon meuheuet ureuëng deungoe beda-beda. Nyoe keujeuet na teudeungoe su lam kawan ceuramah nyang mangat beuna lagu-lagu. Meunyoe ibu, ubé raya nyoe. Na cit tadeungoe lam kawan ceuramah nyang lagak beuna lucu-lucu. Meunyoe nyoe jih. Na ureuëng tuha sidroe dua lam kawan meusu hana that rayeuk su lé, ceuramah nyang gét beumeuilmiah, banyak huköm serta isi ceuramahnya. Tapi nyan langka hai ma. Maka malam nyoe mudah-mudahan geutanyoe-geutanyoe nyang ka troh teuka bak malam nyoe niet ngon langkah sama-sama taharab pahala nibak Allah, kon seukeudar jak kalon teungku, kon seukeudar jak deungoe lagu, dan kon seukeudar jak kalon lucu beulaka. Kemudian di likot nyan awai cit ulôn tuan peumaklum silapeh teuk bahwa keuhadiran ulôn tuan malam nyoe mak kon lah untuk jak peurunoe droe. Hadir malam nyoe teungku kon lah untuk jak peubeuet droe. Tapi keuhadiran ulôn tuan dua. Nyang peurtama untuk meunyambong tali silaturahmi ngon saudara-saudara. Nyang keudua, demi lôn jak untuk memberi peringatan-peringatan. Pakon ka payah tabi peuringatan? Seubab lawét nyoe le that-that ureuëng ka gadôh ingat. Ka gadôh ingat tu. Na nyang ka gadôh ingat lam kawan. Makanya adak pih tajak bak jalan tupat, tabalap Honda, pasti glong rambu-rambu lalu lintas. Ipeuingat, tanda hati-hati, jalan tak semulus Syahrini keunoe nyan. Adak pih tajak bak meuseujid, watée takalon bak aneuëk reunion ka meutuléh, "Stop sandal and sepatu." Ipeuingat. Lam meuseujid, sot silop, sot sipatu, bék meunajih meuseujid. Adak pih tateumayang lam meuseujid, watée takalon bak-bak tameh, watée takalon bak-bak pintoe tuléh, "Matikan HP anda." Ipeuingat. Teungoh seumayang, peumaté HP. Paleng kureueng peudiam HP. Bék enteuk teungoh seumayang, imeusu HP. Han tangkat, ka imeusu tangking, óh tangkat lam seumayang. Keuneuk meutangkat teuk meu'ah teungoh seumayang. Adak pih tatoh ék bak-bak WC umum, lheueh tatoh ban tangieng u likot, ka meutuléh bak pintéh, "Jangan lupa disiram." Padahai ék droe dumpeue droe trok bak siram ka payah gob peuingat. Sebab na model ureuëng até ka gleh bak punggong droe geuh, habéh peukara. Maka oleh karena nyan kheueh, geutanyoe nyoe payah sabe, sabe-sabe payah na peringatan, peringatan. Sesuai dengan peue nyang Allah firman dalam Al-Quran, "Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Berilah peringatan, karena sesungguhnya peringatan itu ada manfaat bagi orang-orang yang beriman. Kemudian di likot nyan, awai cit ulôn tuan peumaklum silapeh teuk bahwa ulôn tuan peugah haba malam nyoe mak, ulôn tuan peugah haba malam nyoe teungku, sang-sang hi hana trép. Kon jeuet ibu? Bèk. Di kawoe mak sigalak trép-trép geuh nyan. Boh kiban, boh kiban trép-trép that lé. Nyoe soe-soe ngon ék keunoe meunoe, mandum peugah bèk panyang. Ilôn lé ikot cit. Nyoe bèk panyang lé mukadimah. Ha. Ilôn lé ikot cit, bèk panyang that. Ka ibu. Jeuet hana trép. Bèk. Meunyoe bèk tambakat ilèe poh padum tapiôh. Poh 12. Poh 1. Bungok. Duduk. Duduk droe nilô ya Allah. Daleh pih 'oh taingat jameun nyoe hana guna lé tapeugah haba trép-trép. Nyang paih taék keunoe tabi saleuem, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," mak-mak, ayah-ayah, neupeubuet laju keudeh peue nyang meuheuet, neukeurija laju keudeh peue nyang galak, ba kana nuraka keudeh. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," sama-sama tamuwoe-woe, seuleusai acara. Kan jeuet meunan? Padahai 'oh watèe tapeugah syeuruga kana, nuraka ka teuntèe, nyan ka meumada. Tapi oleh karena syeuruga nyan bak geutanyoe uroe nyoe mantong nyoe-nyoe kon, syeuruga ngon nuraka bak geutanyoe uroe nyoe mantong nyoe-nyoe sang, nyoe keuh wak payah tapeugah haba panyang-panyang. Padahai tayakin ataupun hana, tatem meungaku ataupun tidak, ujong-ujong dari keuhidupan geutanyoe mak tok meuseukeudeuleuk bak dua peukara. Tok dua peukara. Meunyoe kon dalam syeuruga ka keuh geutanyoe lam nuraka, meunyoe kon lam nuraka ka keuh dalam syeuruga. Meunyoe geutanyoe lam donya nyoe, geutanyoe di Aceh nyoe, macam-macam teumpat, macam-macam alamat, macam-macam KTP. Na ureuëng nyang meualamat di Banda Aceh, na ureuëng nyang meu-KTP Aceh Utara. Na ladôm geuduek di Aceh Barat, Aceh Jaya, malah Aceh Barat Daya. Tapi uroe kiamat mak tok dua peue sagai alamat, tok dua macam sagai identitas, tok dua macam sagai KTP. Meunyoe kon KTP syeuruga ka keuh KTP nuraka, meunyoe kon KTP nuraka ka keuh KTP syeuruga. Maka setiap miet nyang lahé, setiap aneuk manyak nyang dilahirkan, pantas geutanyoe pertanyakan, untuk apakah ia? Apakah untuk penduduk syurga ataupun untuk peubunoh nuraka? Karena uroe kiamat mak, hanya nyan sagai dua boh teumpat nyang geuseudia lé Allah, syurga dan nuraka, nuraka dan syurga. Hana teumpat keulhèe uroe dudoe. Sadarkah anda ini kan ke mana? Dilahirkan ke dunia untuk apa? Untuk syurga atau neraka? Silakan pilih mana anda suka. Untuk syurga atau neraka, silakan pilih mana anda suka. Meunyoe lôn tanyong bak droeneuh mak, peue piléh syeuruga, peue piléh nuraka meulayeue? Syeuruga. Kawöm ayah, peue piléh? Syeuruga. Syeuruga mandum sang nyoe. Meunyoe ladôm ureuëng seumayang tan, puasa tan, 'oh tatanyong na galak keu syeuruga, galak, muka tan malée. Padahai untuk tagalak keu syeuruga cukup mudah. Untuk tatamong lam syeuruga hana payah. Nyan keuh jeuet meunyoe na teungku-teungku peugah payah that-that tamong syeuruga, malam nyoe akan lôn buka rahsia. Kon jeuet? Tapi bèk peugah-peugah bagoe. Hana payah mak tamong syeuruga, saboh sagai syarat. Mapeue teungku? Peugah-peugah bagoe. Saboh sagai syarat tamong syeuruga. Peue teungku? Ateueh nama bèk tamong nuraka, ka pasti tamong syeuruga. Nyoe peugah. Teuma untuk bèk tamong nuraka, nyoe nyang susah. Sebab lé ulama lam kitab-kitab na geupeugah-peugah, na padum-padum boh seubab nyang jeuet kuat ureuëng tamong lam nuraka. Lôn peuphon nyan ilée bacut dan teuceukat keu maulid. Kan jeuet? Ya. Na padum-padum boh seubab nyang jeuet kuat ureuëng tamong lam nuraka. Nyang peurtama, atas seubab nyan na nyang teujadi di dunia, na nyang teujadi di akhirat. Bah lôn peugah nyang teujadi di akhirat ilée. Seubab nyang peurtama nyang menyebabkan ureuëng tamong lam nuraka nyang teujadi di akhirat adalah óh geucéng amalan geuhon keuburukan dari keubajikan. Óh geucéng amalan geuhon keuburukan dari keubajikan. Ngon céng peue geucéng, ngon céng Allah, ngon mizan. Atas na ureuëng lawét nyoe ka geucéng keudroe geuh lam donya ngon céng bangai. Kiban geucéng. Nyoe uroe nyoe na geupeumayang limong goe, sigoe sakét keumong pat, maka mantong goe limong. Nyoe na uroe nyoe na geupeumayang peuet boh watée, kuboh sakét tinggai saboh, maka mantong goe peuet. Uroe nyoe na lôn taát keu lakoe 9 goe, sigoe sakét lôn bantah, maka mantong goe sikureueng. Nyan céng bangai. Keupeue le-le keubaikan kadang meusaboh hanjeuet tapeuduek ateueh céng uroe kiamat, kadang saboh sagai keuburukan nyang tanyoe peubuet ban saboh ka jeuet tapeuduek ateueh céng? Maka céng Allah lah nyang maha akurat dan maha bijaksana. Soe mantong uroe kiamat óh geucéng amalan geuhon keuburukan dari keubajikan, kana seubab untuk tamong lam nuraka. Ka. Ka saboh. Hana deungoe, ya? Ya. Saboh. Nyang keudua, seubab nyang keudua nyang menyebabkan ureuëng tamong lam nuraka nyang teujadi di akhirat, kareuna hana meurumpok syafaat, terutama dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana meuteumeung syafaat. Peue makna syafaat? Bukan, mak, peue makna syafaat? Ka iteuh ujeuen nyoe? Na bulu? Hana? Ha. Kon takot ureuëng teukeubah hék tapeugah haba ngon ureuëng bulu. Ka. Sebab nyang keudua nyang menyebabkan ureuëng tamong lam nuraka adalah karena hana meuteumeung syafaat. Hana meuteumeung syafaat Nabi uroe kiamat. Peue makna syafaat, Teungku? Nyang kira-kira bulut minah juyuh tenda, nyang kira-kira han bulut hana bulut. Nah. Peue makna syafaat? Syafaat nyan arti jih pertolongan. Contoh, geutanyoe na ija buka, tampai syafaat. Na ban Honda ka bocor, tempé syafaat. Kana modal di dunia, nyan masa baru jeuet taharap syafaat bak Nabi. Ma meunyoe modal tan sapeue tan, kiban cara? Seumayang tan, puasa han sapeue tan, kiban cara talakée bantu bak Nabi? Contoh, geutanyoe na ban Honda ka bocor. Tajak bak ureuëng tempé ban, "Bang, neutempé ban Honda lôn sigoe." "Ma pat Honda?" "Eh, gohlom muda." Bak tempé bak punggong. Meumodal tan, kiban cara taharap syafaat bak Nabi? Syafaat bak Nabi nyan meubaru jeuet taharap apabila kana modal untuk akhirat. Sebab geupeugah dalam riwayat, ureuëng óh uroe kiamat watée geucéng amalan, ladôm geuhon that blah neuen, blah keubaikan, maka ureuëng nyan dipersilahkan untuk tamong lam syeuruga. Ladôm ureuëng brat that geuhon blah wie, blah keuburukan, dipersilahkan untuk tamong lam nuraka. Nyang ladôm ureuëng geudong teungoh-teungoh, kon brat uneuen, kon brat wie, kon geuhon keuburukan, kon geuhon keubaikan. Peue cit? Bak teungoh-teungoh idong. Sebab gobnyan lam donya seumayang na, cok ata gob pih na. Meuzikir le, kheun keu gob pih le. Seudeukah keu aneuk yatim na, rampah ata gob pih na. Seumayang na, tôb ulée pih na. Jadi, ureuëng teungoh-teungoh nyoe han brat uneuen, han brat wie. Idong boh céng sigoe-goe taho, até tanyoe hayeu keu ho bak, ho bak. Watée nyan geupeugah lam riwayat, geujak ceungeuk lé Nabi Muhammad, nyang na hak bri syafaat uroe kiamat mak nyang kheueh Nabi Muhammad. Nabi-nabi laén lakée meuáh. Pernah tadeungoe lam cerita, lam riwayat, pernah. Uroe kiamat geutanyoe jak mandum bak Nabi Adam, meungadu bak Nabi Adam, "Wahai ayahanda kamoe tercinta, ho geutanyoe uroe nyoe lam padang mahsyar, ho roh tanyoe nyoe?" Geujaweueb lé Nabi Adam, "Hana tatuho peugah, hai aneuk meutuwah." Tajaweueb lom lé tanyoe ramé-ramé, "Wahai nèk tu kamoe, wahai Nabi Allah Adam, ci neulakée bak Allah, bék treb that tanyoe lam padang mahsyar, ci neulakée, ho lom nyoe." Geujaweueb lé Nabi Adam, "Meu'ah cucoe meutuwah. Ilôn jameun na rayeuk that salah lôn ngon Allah, sampoe uroe nyoe lôn malée han teujeuet peudeuh muka bak Allah. Lôn lakée meu'ah cucoe meutuwah." Beudôh tanyoe peukeue lom bak nabi laén, nabi laén pih geutuntot udhur, han geumah. Tapeukeue lom bak nabi laén, nyan pih han geumah. Nyang keu geukheun lam seulaweuet, nabi laén, kiban geukheun? Nabi laén meunafsi-nafsi. Nyang na sayang Nabi Muhammad, geujak cok umat dalam nuraka. Nabi laén mandum peuleueh droe, geukheun bak tanyoe nafsi meunafsi. Han geumah uroe nyoe, malée ngon Allah. Han mah uroe nyoe, malée ngon Allah. Nyang na hak bri syafaat nyoe kheueh salah satunya. Nyang malam nyoe geutanyoe memperingati kelahiran beliau adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watée sidroe umat Nabi óh geu-eu céng han tinggai keunoe, han tinggai keudeh bak teungoh-teungoh idong, oleh karena uroe kiamat hana teumpat keu lhée, sabab blah noe syeuruga, blah noe nuraka, bak teungoh hana teumpat. Meunyoe ureuëng hana tinggai uneuen, hana tinggai wie idong bak teungoh-teungoh, ho roh geuh nyan. Geujak ceungeuek lé Nabi u sampéng, nyoe sang saban. Geukheun bak ureuëng nyan. Pakon cit teuk lé. Ka lheueh lôn peugah deungon bék le that peubuet keuburukan. Nyan. Geupeugah lam riwayat, oleh karena Nabi Muhammad gaséh that-that keu umat, geucok surban Nabi geupeugah. Geucok surban Nabi nyang na bak ulée Nabi nyang mulia, geupeuduek blah keubaikan. Watée geupeuduek blah keubaikan, ha, céng geutanyoe geuhon blah keubaikan, maka dipersilahkan geutanyoe dalam syeuruga. Nyoe kheueh nyoe geukheun syafaat. Syafaat. Nyang keujeuet beuna modal ilée. Seumayang beuna, puasa beuna, adak na peue-peue laén, idong céng bak teungoh-teungoh, geubri syafaat lé Nabi. Maka ureuëng-ureuëng nyang hana keubaikan sedikit pun, nyang le keuburukan, nyan hana jeuet geutulông lé Nabi. Watée geu-eu boh céng jak dah wie. Manök buah. Hana pat bantu keu nyoe. Haba cit ngon tanyoe lam donya, ka nyoe. Haba cit ngon tanyoe lam donya, miseue kamoe-kamoe jak sekolah watée ujian. Óh watée ujian, geu-eu lé guru, lé geu-eu lé ibu guru, lé geu-eu lé bapak guru. Óh geu-eu nilai, oh ma beres that. Lulus. Óh watée geu-eu lé pak guru, geu-eu nilai, oh ma nyoe sang rab han sép. Tapi geunilai peue laén lé guru, jih ijak sikula rajin, rumoh sikula rapi, hana meurijah-rijah jaba. Disiplin pih na, bantu-membantu pih le, óh meunyoe meunan bah tabantu, lulus. Ma óh geu-eu lé ibu guru, nol nilai. Nyoe hana pat bantu lé, geucurek, tidak lulus. Meunan kheueh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uroe kiamat. Meunyoe geutanyoe le keubaikan, seunang Rasulullah. Meunyoe geutanyoe sateut keubaikan dan keuburukan, inan kheueh geupeuduek syafaat Rasulullah, geutulông lé Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe geutanyoe le keuburukan, nyan adak Nabi pun geulakée meu'ah, hana pat tulông. Maka gisa lom bak pokok pembahasan. Ureuëng nyang óh uroe kiamat hana meuteumeung syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyan pun kana seubab untuk tamong lam nuraka. Ka dua boh. Nyang paleng peunteng mak nyoe kheueh seubab di donya. Atas seubab di akhirat nyan wat di donya cit. Nyang paleng peunteng taingat adalah seubab di donya. Toh seubab di donya? Ka teungoh nyoe. Sebab yang pertama yang menyebabkan ureuëng tamong lam nuraka yang terjadi di dunia adalah geutanyoe ka brat tapeukot donya sehingga tuwoe akhirat. Ikot donya tuwoe akhirat. Bak donya na saja olah, na saja cilah, nyang pokok dunia beuberhasil. Padahai nyang geuyue lam agama beubrat akhirat ngon donya. Ka han ék tapeuleubeh akhirat ngon donya, geuyue peusama antara dunia dan akhirat. Tapi geutanyoe uroe nyoe ka balek, ka leubeh brat keu donya keutimbang akhirat. Akhirat hana peureulée pike, donya nyang tama habéh-habéh nyawa. Sehingga ureuëng-ureuëng meukat uroe nyoe geupeuduek ikeue keudè, geumeukat warong, ié na, bu na, dumpeue na, geutamah rak rukok, tamah lom meukat pulsa. Nyan bak donya. Óh tatanyong, "Hai Teungku, bu neumeukat peue lom pulsa-pulsa?" Geujaweueb, "Mangat na inan BO teuh." Ureuëng meukat eungkot geupeuduek raga likot honda, blah neuen ngon blah wie raga geuboh eungkot, geuwot-wot lam gampông geumeukat eungkot. Ateueh raga eungkot geupeuduek lom kotak-kotak, campi-campi ngon boh tunti na. Geutanyong lé ureuëng, "Hai Teungku, eungkot neumeukat keupeue lom campi?" Geujaweueb, "Hai mangat inan-inan bacut teuh." Tanyoe. Ureuëng meugoe blang, tanyoe peue blang peue ladang takheun. Blang. Peue payah? Payah luwah. Ureuëng meugoe blang, lam blang cit ka geupula padé, ateueng-ateueng blang geupula lom bak-bak timon, bak-bak reuteuk, saboh uruek ataupun dua. Óh tatanyong, "Hai Teungku, padé neupula keupeue lom boh reuteuk?" Peue geujaweueb, "Mangat na inan BO teuh." Bak donya na saja olah beuna BO teuk, beuna bacut teuk. Bak akhirat pakon hana istilah BO teuk, BO teuk. Adak meudeh lheueh taseumayang, taistighfar meusigoe dua, kon ka na inan BO teuk. Lheueh taistighfar, tameuseulaweuet keu Nabi meusigoe dua, ka na inan bacut teuk. Di sampéng taseumayang wajéb, taseumayang sunat saboh rakaat atau dua, kon ka na inan BO teuk. Tapi bak akhirat hana istilah BO teuk, BO teuk. Tok bak donya meululu. Ikot donya tuwoe akhirat, jeuet keu seubab tamong lam nuraka. Padum boh ka? Ka lhée boh. Gohlom lheueh woe ka tuwoe ni. Ka lhée boh. Nyang keupeuet, seubab nyang menyebabkan ureuëng tamong lam nuraka nyang teujadi di dunia. Bahkan nyoe kheueh nyang paleng le ureuëng peubuet, jai that-that ureuëng nyang keurija. Peue Teungku? Tinggai seumayang. Tinggai seumayang nyan mak desya rayeuk. Rab rata rumoh óh tapareksa na ureuëng paleng kureueng sidroe tan seumayang, nyan gohlom ban saboh rumoh tan mandum. Ladôm na seumayang yah ka tan geuseumayang ma, na geuseumayang ma ka hana seumayang aneuëk phon. Aneuëk phon diseumayang, aneuëk keudua ka tan seumayang. Aneuëk keudua pih seumayang, meulintée ka tan seumayang. Meulintée pih seumayang, tuan ka tan seumayang. Ladôm yah ngon ma seumayang, aneuëk-aneuëk seumayang, tuan ngon meulintée seumayang, ka tan seumayang imak yeuek. Ka tan seumayang imak cék. Nyang pokok na sidroe ureuëng paleng kureueng lam saboh rumoh nyang tan seumayang, tinggai keu bijéh. Mandum na rumoh inoe di Aceh, saboh rumoh paleng kureueng sidroe ureuëng tinggai seumayang. Meunyoe meunan ratusan malah ribuan ureuëng nyang tinggai seumayang. Na inoe? Bujai. Bukan. Nyoe peunteng tapeugah. Ureuëng tinggai seumayang na lhée boh macam. Padum boh? Lhée. Ureuëng tinggai seumayang na lhée boh macam. Peurtama, ureuëng tinggai seumbahyang kareuna hana geumeungaku wajéb. Óh tatanyong, "Hai Teungku, pakon hana seumayang?" Ilôn hana wajéb lé, ataupun hana wajéb meutuphon pih. Nyan ureuëng nyan meunan geucungkat kheun seumayang hana wajéb lé, meunan murtad lam Islam ka jeuet poh takheun. Ka kafé. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, ureuëng tinggai seumbahyang kon kareuna hana meungaku wajéb. Wajéb, wajéb, tapi beuo. Wajéb, wajéb, tapi beuo. Pakon hana seumayang, na wajéb. Eh, wajéb, pakon hana seumayang? Beuo. Bak peumbagian nyang keudua nyoe, mak, bak peumbagian nyang keudua nyoe, Teungku, ureuëng geuiktikeuet wajéb tapi hana geuseumayang kareuna beuo, ulama peucah dua peundapat. Peundapat nyang peurtama geupeugah, ureuëng tinggai seumbahyang kareuna beuo ka kafé. Kaya ni. Ulama pertama geupeugah ureueng tinggai seumayang karena beuo ka kafé. Sapa pendapat? Nyoe kheueh pendapat Imam Ahmad bin Hambal alias Imam Hambali dalam salah satu dua pendapat beliau, kafé. Tapi di ulama nyang keudua geupeugah, ureueng nyang tinggai seumayang karena beuo hana jeuet keu kafé. Tapi, mana tapi tu hai bacut. Oh, tapi takot-takot watèe maté, maté kafé jih. Di ulama pertama, meunyoe tang seumayang karena beuo kafé, total kafé. Di ulama keudua, ureueng tinggai seumayang karena beuo hana jeuet keu kafé, tapi takot-takot watèe maté, maté kafé jih. Pakon maté kafé hai mak meutuwah? Sabab le lam hadih-hadih Nabi geupeugah, le that-that lam geupeugah lé Nabi, ureueng tinggai seumayang jeuet keu kafé. Lagèe contoh lam saboh hadih geukheun lé Nabi, "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahum as-salah." Ikatan perjanjian antara kita dan mereka adalah salat. "Faman tarakaha faqad kafara." Barang siapa yang meninggalkan salat, maka sungguh kufur ia. Maka dari hadih nyoe kheueh geucok keusimpulan lé Imam Ahmad bin Hambal, ureueng tinggai seumbahyang kareuna beuo kafé. Ikatan perjanjian antara kita dan mereka. Watèe geukheun kita lé Nabi, maksud jih ureueng Islam. Watèe geukheun mereka lé Nabi, beujeuet ureueng kafé. Meunyoe meunan beda ureueng Islam ngon ureueng kafé, nyoe kheueh bak seumayang. Na seumayang Islam, hana seumayang keu kafé. Nyan peundapat ulama peurtama. Adapun ulama keudua geutakwil makna kufur inoe kon kufur biet-biet, kon kufur nyoe-nyoe, kon jeuet keu kafé, tapi hanya desya rayeuk mantong. Tapi oleh karena mengingat ancaman Nabi brat that-that, takot-takot watèe maté, maté kafé jih. Meunyoe maté kafé hai mak meutuwah, hana ceurita rueng lé lam nuraka. Atai tanyoe keu na harapan bak rueng bacut. Na muphom rueng ilèe. Geupeuteungoh. Alah adak geutot meuribèe thôn ujong-ujong kon geurueng. Ho rueng. Sajan bang Fir'aun lam nuraka. Nyang geurueng-rueng ureueng seulamat iman, walaupun ubé zarah seukeucil beudeueng po. Meunyoe ureueng maté hana seulamat iman, maté kafé. Meunyoe maté kafé hai mak meutuwah, hana geupeuteungoh lé lam nuraka. Nyoe dikhawatirkan na bak ureueng-ureueng nyang tinggai seumayang. Ka dua boh. Nyang keulhèe, atas lôn peugah bunoe lhèe boh. Nyang peurtama, ureueng tinggai seumayang kareuna hana meungaku wajéb, nyan kafé. Nyang keudua, ureueng tinggai seumayang kareuna beuo, nyan na dua peundapat. Nyang keulhèe, ureueng tinggai seumbahyang kareuna odornya. Kon odor ureueng inong, odor umum. Toh odor teungku? Odor bak tinggai seumayang dua sagai. Toh, nyang peurtama teungeut, nyang keudua tuwoe. Nyan odor. Teungeut, odor. Pajan seumayang? Hana deungoe lé? Di ka lewat moto. Ya. Teungeut odor, pajan ka seumayang? Oh jaga, kiban seumayang lam teungeut. Pajan ka seumayang? Oh jaga, nyoe kheueh geukheun qada. Tuwoe odor, pajan ka seumayang? Oh teuingat. Lagèe contoh, meunyoe bak tanyoe inoe na adat bak rumoh peuet ploh khanduri troh beungoh, beuet troh beungoh. Beudôh tanyoe jak bak rumoh saudara meujaga troh beungoh. Poh 4 tajak éh teuk, lam até na reuncana, ateueh lôn seumayang tuboh. Watèe taéh poh 8 beungoh jaga, teungeut, odor. Pajan seumayang, oh jaga. Watèe jaga, jak ju bak mon, tueng ie seumayang, seumayang tuboh, geukheun qada. Tuwoe, odor. Kadang tanyoe sibuk that bak teuseutôt teubeue seupôt. Tinggai seumayang that, tuwoe hana teuingat lé. Tuwoe, odor, pajan seumayang, oh teuingat. Pajan teuingat, jak ju bak mon, tueng ie seumayang, seumayang ju peue nyang tuwoe. Geukheun qada. Seulaén teungeut ngon tuwoe, hana jeuet keu odor tinggai seumayang. Seulama akai mantong seuhat, nyawöng mantong na lam badan, seumbahyang han jeuet talupa. Oh Teungku, kadang ilôn han ék kuseumayang sakét, han ék kuseumayang sira dong. Seumayang sira duek. Sira duek pih han ék lé Teungku. Seumayang sira éh. Sira éh pih han ék lé Teungku. Isyarah ngon ulèe. Ngon ulèe pih han ék lé. Isyarah ngon mata. Ngon mata pih han ék lé. Isyarah ngon até. Ngon até pih han sanggob lé. Tiek lam kubu. Ka maté macam dah lam kubu. Hana alasan untuk tinggai sembah. Nyang keuji kheun lé ureueng kheun. Hana alasan geutanyoe Islam, seumbahyang talangga, adak sakét, adak cirét, keu seumbahyang. Hai rakan bèk sagai lupa, sakét lam pruet, kuweuet-kuweuet, sakét badan, seumbahyang bèk sampai talangga, tapi saleh pakon, sabena alasan, sakét saboh badan, kareuna sibok keureuja buroh PT. Koh kayèe glé, awak peugöt jalan, seumbahyang tamita cara. Toke butong, awak mè moto, ureueng peugöt parang, seumbahyang bèk sampai talupa. Hana alasan tinggai seumbah. Seumayang. Oleh karena demikian, hai mak meutuwah, padum na le ureueng Aceh nyang sabe-sabe geutinggai seumayang. Padum na jai ureueng Aceh nyang sabe-sabe geutinggai seumayang. Paléh-paléh ureueng meuzina han sampai jimeuzina siuroe simalam limong goe. Tapi paléh-paléh ureueng tinggai seumayang siuroe simalam limong goe geulawan Allah. Nyoe kon tajak peubuet desya zina. Desya zina, desya rayeuk cit. Tapi oleh karena tinggai seumayang kayém that-that, maka brat that-that ancaman ureueng tinggai seumayang. Ma meunyoe siuroe simalam limong goe tatinggai seumayang, sibuleuen? Oka, na tamat keudeh lé bah. Siuroe simalam limong goe tatinggai seumayang, sibuleuen? Sibuleuen 150 goe. Man sibuleuen 150 goe taseumayang sithon? Sithon 1800 goe. Paléh-paléh peulacur na nyang meuzina sithon 1800 goe. Mantap, kakek geuyang jih. Mantap. Maka bertaubatlah bagi ureueng-ureueng yang sudah terlanjur melakukannya. Nyoe mak, nyoe teungku kon ata geupeuna-peuna, kon ata geukarang-karang lé teungku. Masalah tinggai seumayang nyoe kon ata geupeugah-peugah keu mangat igoe teungku mantong. Sabab teungku-teungku ka lheueh geutham lé Nabi jameun, ka lheueh geugaréh. Kiban geugaréh, "Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa' maq'adahu minan nar." Soe mantong nyang jipeusulet ateueh nan lôn, geupeugah lé Nabi, nyang hana-hana bak lôn ka na bak jih, nyang kon-kon hadih ka ijak baca, nyan ureueng nyan ka geuseudia teumpat lé Allah dalam nuraka. Nyan keuh jih teungku han geujak tamah-tamah nyan. Oh masalah takot, urusan droeneuh. Oh masalah hana takot, nyan pih urusan pribadi. Urusan teungku cuma tinggai peugah. Tinggai peugah sagai. Neuseumayang, neuseumayang. Ha, neuseumayang, ka keuh bèk neuseumayang. Nyang pokok uroe kiamat dua boh teumpat sagai, syeuruga dan nuraka. Nuraka. Ka peutumbôh ka? Peue? Ka deungoe nyoe? Mat nyan ka po cik aki. Aki aneuk miet, ada aki tu. Ya. Aneuk miet bang deungoe, sebab nyoe gabuk aneuk miet hampah cit Tuhan. Hai, Bu. Padum boh ka? Peuet. Peuet boh. Nyang keulimong, seubab nyang meunyeubabkan ureueng tamong lam nuraka adalah kareuna kayém geupajoh rimong. Pajoh rimong dosa cit. Pajoh riba. Pakon jeuet pajoh riba jeuet keu dosa rayeuk? Seubab dalam hadih le that-that geuceutot lé Rasulullah, ureueng pajoh riba adalah dosa rayeuk. Antara laén geupeugah lé Nabi, ureueng nyang pajoh riba, walau hanya 1 dirham saja, maka dosa geuh nyan saban geumeuzina ngon mak droe geuh 33 goe. Sigoe geupajoh riba walau hanya 1 dirham. Péng Arab mak, péng méuh dinar, péng pirak dirham. Sebab kamoe Arab jameun hana pakai péng phon. Jameun péng méuh dirham, keunan dinar, péng pirak dirham. Berarti watée geuisyarah lé Nabi 1 dirham nyoe jumlah sedikit, niet that. Soe mantong nyang pajoh riba walaupun hanya 1 dirham. 1 dirham nyoe meunyoe kira-kira tanyoe 1000 miseue. 1000 kon dit kan? Dikeudi tajak-jak bak jalan rhot péng 10.000, rhot dari sa, sebab meunyoe le bacut. Tapi meunyoe tajak-jak rhot péng 1000, tangieng likot na teuh hana tajak julo. Berarti jumlah sedikit, kon tapeuéléh péng 1000. Jumlah sedikit. Soe mantong nyang pajoh riba walau hanya 1 dirham, sedikit saja, maka dosa lagée geumeuzina ngon ma 33 goe. Sigoe pajoh riba, lagée geumeuzina ngon ma 33 goe. Dalam riwayat nyang laén geutamah lom, ureuëng nyang pajoh riba walau hanya 1 dirham saja, dosa ureuëng nyan saban lagée geumeuzina ngon ma atau binéh Ka'bah lom. Padahai meuzina hana meucéh ngon ma, adak ngon gob pih dosa. Hana meucéh atau binéh Ka'bah, adak muphom kaméng pih dosa. Tapi ureuëng meuzina ngon ma atau binéh Ka'bah, dosa bagi ureuëng-ureuëng nyang pajoh riba. Ma uroe nyoe dum na ureuëng pinjam péng bayeue bungong. Dum na ureuëng utang péng 1 juta bayeue 1 juta 2. Dum na ureuëng peubungong péng cok bayeue 10 juta bayeue 15 juta. Nyan mandum riba. Apalagi ata riba nyan tapajoh keudroe, tapuwoe rumoh, tajok keu aneuëk, jipajoh lé peurumoh, jipajoh lé aneuëk. Jeuet keu darah, jeuet keu asoe, jeuet keu kapah rumoh. Geupeugah lé Nabi, "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Seurimana asoe nyang itimoh nyang jeuet daripada harta nyang hareuem, maka apui leubeh layak keu tuboh nyan. Maka geutot angoh lam nuraka akibat pajoh riba. Ureuëng pajoh riba ka geupeubuet dosa rayeuk. Peubuet dosa rayeuk adalah syarat sebab untuk tamong lam nuraka. Le mantong dosa-dosa rayeuk nyang laén hana mungken tapeugah mandum bak malam nyoe. Pokok ateueh nama saboh mantong tapeubuet dosa, geutanyoe kana sebab untuk tamong lam nuraka. Nuraka. Sebab kana, masalah geupeutamong ngon han nyan urusan Allah. Sebab kana. Padum boh ka? Limong. Ka limong. Ni dalam molek-molek tu. Ni dia nyang meujanji troh beungoh meunoe prek. Ni molek ko lom. Dah. Ka peuet boh, ka limong boh. Nyang keunam, sebab nyang menyebabkan ureuëng tamong lam nuraka adalah nyang teujadi di dunia. Karena óh watée maté hana geuteumé taubat. Watée maté hana taubat. Hana taubat. Ma meunyoe watée ka tamaté tateumé taubat? Apabila taubat nyan taubat nasuha, apabila taubat nyan geuteurimong lé Allah, maka ka gadôh seubab untuk tatamong lam nuraka. Oh, meunyoe meunan Teungku peugah, bah tataubat watée ka tamaté meunan, silakan. Malam nyoe mak rayeuk that idin bak lôn untuk taubat watée ka tamaté, tapi neudeungoe beugöt, bèk salah muphom. Malam nyoe Teungku rayeuk that idin bak lôn untuk taubat watée ka tamaté, neudeungoe beugöt, bèk salah muphom. Sebab meunyoe salah muphom, hék bacut. Na teuingat neuh mak ceurita salah muphom? Na teuingat? Lagèe teupeugah abang tunggu. Na teuingat ceurita salah muphom? Ya. Nyang tapeugah gohlom, na teuingat. Jameun seupasang suami istri geujak u blang. Keubeutulan lakoe jak ikeue, peurumoh jak likot. Nyoe ceurita salah muphom. Lakoe jak ikeue, peurumoh jak di likot. Oleh karena beungoh that geujak, sebab kamoe-kamoe jameun beungoh-beungoh jak u blang. Kon lagèe jinoe poh 10 baru geumat. Oleh karena beungoh that geujak, peurumoh hana geutuho ngieng, mantong seupôt bacut, mantong reuneueng-reuneueng beungoh. Hana geutuho ngieng, meugeungieng teuk ateueh boh punggong lakoe. Watèe geujak, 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 geu-eu ateueh punggong lakoe, rupanya i luweue lakoe ubé raya beukah bak punggong. Sambilan geujak geukheun bak lakoe, "Ho ka cut bang, nyan i luweue ubé raya beukah bak punggong." Jaweueb lé lakoe, "Ma kon salah gata hana tacok." Jaweueb lé peurumoh, "Ma pajan tacok cit hana neusut-sut i luweue nyan." Dah na model kamoe agam, saboh i luweue hana sut-sut nyan. Geutok keupeue ngon i luweue nyan, u meuseujid ngon i luweue nyan, Jumat-Jumat na i luweue sajan. Mak, pajan tacok, jangan kok-kok di nyan. Tuh, teuka, buka bèk gabuk lé, enteuk rumoh tacok, enteuk. Kutipu kau nyan. Ka keuh, jak ju keudeh ladang, trok keudeh, peubuet peue nyang meuheuet, peulaku peue nyang suka, watèe leuhô geuwoe. Watèe troh rumoh, ikamoe inong lagèe biasa ju keudeh bak ma. Jak rhah jaroe, jak rhah gaki, jak rhah nyoe jih. Di ureueng agam langsong geubuka pintoe keu rumoh. Trok bak buka pintoe geukheun, "Hai, jadoh tacok i luweue." Jadoh tacok i luweue. Trok di rumoh bak mon. Jadoh, trok ju. Ka keuh beudôh lakoe geutamong dalam teungoh geukot-kot luweue, aléh pane jamé dua droe trok. Aléh para gampông nyang pokok na jamé dua droe ureueng. Watèe trok jamé ukeue rumoh, teungoh keuneuk kheun salamulaikum, teudeungoe su dalam. Oh, su, ho ka nyoe, nyoe luweue ka lheueh su. Watèe deungoe lé jamé nyoe, keumah luweue ka lheueh su. Ka teuka deh. Padahai lé lakoe geupeugah luweue ka lheueh su, yue jak. Oleh karena jamé luwa salah muphom, woe pré awai. Nyang peureulèe peugah malam nyoe bèk salah mu. Salah phom. Silahkan taubat watèe ka toe maté, tapi neudeungoe beurot bèk salah phom. Silahkan taubat watèe ka toe maté, asèe peumeujan pajan maté. Wah, hana teutujan maté. Hana teutujan maté. Ka lah dosa-dosa nyang meunyangkot ngon Allah, kadang jeuet tataubat watèe ka toe maté, kadang sakét kamoe péh-péh ploh-ploh thôn. Tataubat, "Ya Allah, peuampôn lôn," seuleusai masalah. Tapi dosa nyang meunyangkot ngon manusia, na tacok ata gob payah pulang, na tacue ata gob payah bayeue, na tacok silop gob bak meuseujid payah peuduek bak sot. Na takheun keu gob, na taupat gob, kadang troh bak geulinyueng sakét até, payah talakèe meu'ah, mungken taubat watèe ka taéh ngon tika. Ha. Kemudian taubat pun taubat biet-biet, taubat beutôi-beutôi, taubat nasuha, kon taubat maya-maya, kon lagèe taubat ureueng madeueng. Nyoe meu'ah nyoe na ureueng inong madeueng. Kon jak kheun ureueng madeueng contoh. Kiban taubat ureueng madeueng, apalagi madeueng pertama, nyang hana geusumpah ukeue hana melahirkan lé. Sakét that. Ternyata dalam kreueh punyueng nyan ka lahé laén. Nyoe contoh, contoh, kon keu ureueng madeueng, sebab tanyoe mandum madeueng lé ureueng chik teuma. Contoh, lagèe taubat ureueng madeueng. Geutanyoe lagèe nyan cit uroe nyoe. Taubat kepada Allah, "Ya Allah, neupeuampôn lôn, singoh ka nyan lom. Ya Allah, neupeumeu'ah lôn, singoh ka rôh lom." Geutanyoe biasa tinggai seumayang suboh, "Ya Allah, ya Allah, neupeuampôn lôn, han lôn tinggai lé seumayang suboh, ya Allah. Pasti lôn beudôh watèe ada azan suboh. Watèe azan cit jaga lôn, ya Allah, tapi lôn pukoe-pukoe, lôn teungeut lom. Neupeuampôn, ya Allah." Suboh singoh ka tinggai lom. Al-mustaghfiru bil lisan, al-musirru ala dzambih kal mustahzi'i bi rabbih. Ureueng nyang bak babah geuli astaghfirullah, astaghfirullah, lakèe amphon bak Allah, tapi buet mantong buet-buet sot, mantong bak dosa-dosa sot, nyan saban lagèe ejek Tuhan. Amphon talakèe laju, buet tapeubuet laju, saban lagèe ejek Tuhan. Maka taubat nasuha Teungku hana troh bak tingkat ayat nyan. Maka, peue nyang ka lheueh ulôn tuan sampaikan padum-padum boh seubab nyang jeuet kuat ureueng tamong lam nuraka. Nyang peurtama, brat tapikot donya tuwoe akhirat, hana meuteumeung syafaat uroe kiamat, óh geucéng amalan geuhon keuburukan dari keubajikan, waktu tinggai seumayang, dan bahkan geutanyoe seubab tapajoh riba. Adak jeuet seubab-seubab nyan malam nyoe, dak jeuet, bèk na bak geutanyoe. Andai kata na, solusi terakhir adalah bertaubat selama hayat masih dikandung badan. Teungku hadirin, umi hadirat, ureueng chik ban bandum nyang ulôn tuan peumulia. Tema geutanyoe malam nyoe adalah memperingati Isra Mi'raj. Buet rat yo. Jadi, sigohlom tamu, nyoe baru mulai Maulid, mak. Janji poh 3 kan? Poh 4, oh, tamah lom. Duek ju inan. Ka. Sigohlom tamulai peugah Maulid, payah tatéh lasi ureueng deungoe ilèe. Sebab di ladôm ureueng deungoe, hong depan anggôk, anggôk laju, kuoh ho. Isra Mi'raj. Ka, Ibu. Nyang beutôi geutanyoe malam nyoe adalah memperingati 17 Agustus. Maulid. Agustus lom. Nyang beutôi geutanyoe nyoe adalah memperingati Maulid Nabi. Maulid Nabi. Mak meutuwah ayah yang berbahagia, Pada hakikatnya, memperingati Maulid Nabi tok siuroe sagai. Pada dasar jih, memperingati Maulid Nabi tok satu hari saja, yaitu pada tanggai 12 Rabiul Awal. Ma oleh karena geutanyoe di Aceh ka jeuet keu adat meupanyang-panyang bak peugöt buleuen Maulid, geutanyoe di Aceh ka jeuet keu tradisi meutreb-treb bak peugöt buleuen Maulud. Atas ladôm kheun Maulid, ladôm kheun Maulud, nyang bèk kheun Mauliyun. Ladôm Maulid, ladôm Maulud, ladôm kheun Mauliyun tu. Ka. Oleh karena geutanyoe di Aceh ka treb that jeuet keu tradisi meupanyang-panyang bak peugöt buleuen Maulud, ladôm di Aceh geupeugöt buleuen Maulid trok bak lhèe buleuen. Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal. Nyang ladôm daerah trok bak lhèe buleuen 10 uroe, lagèe daerah tanyoe. Malah meunyoe daerah Aceh trok bak peuet buleuen. Peue alasan? Alasan jih adalah ureueng-ureueng nyang hana meuteumé peugöt Maulid bak tanggai 12, jeuet geubet thèe bak tanggai 13. Ureueng nyang hana meuteumé peugöt Maulid bak tanggai 18, jeuet geubet thèe bak tanggai 21. Ureueng nyang hana meuteumé peugöt Maulud bak buleuen phôn, geupeugöt Maulud bak buleuen keudua. Gampông-gampông nyang hana meuteumé peugöt Maulud buleuen keudua, jeuet geupeugöt Maulid bak buleuen keulhèe. Daerah-daerah nyang hana meuteumé peugöt Maulid bak buleuen keulhèe, jeuet geupeugöt Maulid bak buleuen keupeuet. Malah ladôm ureueng hana meuteumé peugöt Maulid bak buleuen keupeuet, geumupakat peugöt Maulud teungoh cok uroe buleuen puasa. Nyang pih na jih. Rupanya, begitu antusiasnya geutanyoe ureueng Aceh dalam merayakan Maulid. Teuma walaupun Maulid begitu treb ka meubudaya, walaupun Maulid begitu treb ka jeuet keu tradisi, saboh timbul pertanyaan, apakah ék ka jeuet keu bukti bahwa geutanyoe cinta keu Nabi? Apakah Maulid nyang begitu treb ka meubudaya, cukup treb ka jeuet keu tradisi ureueng Aceh? Apakah nyan ék ka jeuet keu bukti bahwa geutanyoe cinta keu Nabi? Karena tapeugöt Maulid nyan ék jeuet keu bukti bahwa tanyoe cinta Nabi? Meunyoe nyan pertanyaan payah tajaweueb, gohlom teun. Gohlom teun. Gohlom teuntèe. Pakon payah tajaweueb gohlom teuntèe? Sebab kadang-kadang nyang peugöt Maulud tanyoe nyang tan seumayang pih tanyoe. Nyang peugöt Maulud tanyoe nyang tan jak Jumaat pih roh tanyoe. Nyang peugöt Maulud tanyoe, nyang glong-glong tenda watèe uroe Maulud tanyoe, nyang hana hadir majlis taklim pih tanyoe. Nyang magun-magun khanduri Maulud tanyoe, nyang tan pakèk jilbab bak jalan pih roh tanyoe. Nyang bungkôh-bungkôh bu kulah tanyoe, nyang trok luweue keutat pih tanyoe. Nyang angkot-angkot ie kupi keu awak meutike Maulud tanyoe, nyang weng cit pih tanyoe. Nyang agung-agung sunnah Nabi tanyoe, nyang gilo-gilo sunnah Nabi pih roh tanyoe. Maka oleh karena demikian, peugöt Maulid gohlom teuntèe jeuet bukti bahwa geutanyoe cinta keu Nabi. Sebab cinta peureulèe tanda, peureulèe geubukti. Nyang keujeuet ateueh nama na ureueng meucinta-cinta, aju lakèe bukti. Karena apabila geutanyoe ka tacinta keu sidroe ureueng, peue mantong nyang geupeugah lé ureueng nyan deungon seunang hati geutanyoe lakukan. Peue mantong nyang jitham lé ureueng nyan deungon seunang hati geutanyoe jauhkan. Pakon? Gara-gara cinta. Gara-gara cinta. Nyang keujeuet pakon na ureueng agam nyang roh geumeukawen ngon ureueng inong nyang jilamé cukôp meuhai. Ureueng inong lawét nyoe na jilamé 10 manyam, ladôm na nyang 15, ladôm na nyang 20, 30 manyam. Inoe daerah nyoe padub pasaran. Nyang tanyong meunan lawét nyoe. Rata-rata uroe nyoe 10 manyam, nyang ureueng tidak berada. Meunyoe ureueng ka na pangkat bacut 13 manyam, 17 manyam. Padahai óh ka ureueng saban jih. Ladôm ureueng óh geukhém hi geumo, mam nyoe geumo lagèe bai. Tapi dup-dup nan hi ureueng mantong na ureueng agam galak meukawen. Óh ka tanyong pakon? Karena cinta. Oh nyan geutanyoe, mak. Geutanyoe seorang ibu, geutanyoe seorang ayah, peue mantong nyang jilakèe lé aneuk deungon seunang até tapeunan. Ya, HP, tabloe HP. Ya, iPad, jameun tabloe iPad. Yah laptop, tabloe laptop. Watèe ka rayeuk bacut yah Honda, tabloe Honda. Rayeuk lom yah moto, tabloe moto. Yah jak sikula, tajok beulanja. Yah jak beuet, tajok biaya. Iwoe beuet yah kawén. Tapeue kawén. Dumpeue-dumpeue lakèe lé aneuk deungon seunang até tapeuna, walaupun tanyoe tatreueng deuk tamutang, keu aneuk teutap guna. Oh tatanyong pakon, karena cinta. Kemudian uroe nyoe pakon jeuet na istilah kawin lari. Na ureueng kawin lari nyoe. Kawin peuluweueng. Yah han geutueng, mak hana geurestui, peuluweueng ho laén jak meukawen. Padahai kawin peuluweueng nyan hana keuseunangan. Padahai kawin peuluweueng nyan hana keumeriahan. Padahai kawin peuluweueng nyan hana jeuet keu raja siuroe. Sabab kawin peuluweueng han mungken taduek keu raja. Sabab kawin peuluweueng han mungken mengambil kesenangan. Kawin plueng hana tamu-tamu undangan. Sebab kawin plueng han mungken taundang tamu. Meunyoe taundang tamu, ngon tamu payah plueng. Tapi walaupun kawin plueng hana kesenangan, hana keumeriahan, na ureueng nyang lakukan kawin lari. Oh tatanyong pakon, nyan pih karena cinta cit. Rupanya cinta adalah saboh teunaga yang cukup efektif untuk merangsang seseorang yang sedang dilanda cinta. Nyang peureulèe peugah malam nyoe mak, nyang peureulèe peugah malam nyoe teungku kon nyan. Puji, na ka cinta tanyoe keu Nabi? Cinta geutanyoe keu Nabi uroe nyoe peue tapeubuet ka? Cinta geutanyoe keu Nabi uroe nyoe peue tapeulaku ka? Kadang-kadang bak babah geuh seuréng taungkapkan cinta keu Nabi, cinta keu Nabi, tapi peue nyang Nabi yue tan tapeubuet. Cinta keu Nabi, cinta keu Nabi, tapi peue nyang Nabi tham hana tatinggai. Nyoe geukheun hana cinta. Hana cinta. Itanyong lé ureueng tanyong, pakon teungku hana cinta? Ijaweueb, karena hana sayang. Pakon hana sayang? Karena tak kenal. Geujikheun lé ureueng kheun, tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Ingin geutanyoe cinta keu Nabi, langkah pertama adalah sayangi dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ingin geutanyoe sayang keu Nabi, langkah berikutnya adalah turi dulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe keuh cit malam nyoe mak ulôn cok judul Malam nyoe Teungku akan lôn peuturi Nabi bak geutanyoe-geutanyoe dumna. Ka jeuet? Judul malam nyoe adalah memperkenalkan Rasulullah. Dalam sithon sigoe geutanyoe tiep-tiep buleuen tanggai 12 Rabiul Awal, sabe-sabe geutanyoe memperingati Maulid. Walaupun masalah Maulid nyoe le kontroversi, ladôm ureueng geupeugah Maulid nyoe bid'ah, Maulid nyoe hana geupeubuet lé Nabi. Malam nyoe han ék tapeugah keu dalil nyan. Geutanyoe tayakini mantong bahwa Maulid Nabi, memperingati hari kelahiran Rasulullah adalah sangat dianjurkan. Dali-dali ka trép geupeugah lé ulama-ulama geutanyoe. Walaupun na padum boh keulompok nyang ipeugah bid'ah, walaupun na padum-padum boh keulompok nyang ipeugah sesat, pakon ipeugah bid'ah, ipeugah sesat? Karena hana trok ikaji bak dalil nyang geukaji oleh ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka memperingati Maulid nyoe dianjurkan. Alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe walaupun ujeuen-ujeuen, tatinggai teumpat éh mewah, tatinggai bantai nyang empuk, tajak duek lam ié ujeuen malam nyoe demi geutanyoe memperingati kelahiran Rasulullah. Mudah-mudahan geutanyoe mandum malam nyoe uroe kiamat akan meuteumé syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Geupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe nyang cinta keu lôn, maka ureueng nyan sajan lôn dalam syeuruga. Amin. Amin. Nyang keujeuet payah tanyong ilèe. Malam nyoe geutanyoe ka tacinta keu Nabi? Ka. Ka. Ragu. Ingin geutanyoe cinta, sayang ilèe. Ingin geutanyoe sayang, beutaturi dilèe. Geutanyoe ka taturi Nabi mak? Ka. Ka meurumpok. Atah geutanyoe uroe nyoe ka meumada éh nan mantong. Soe nan Nabi? Muhammad. Nan ayah? Abdullah. Nan mak geuh? Aminah. Hana beujaweueb lé. Nan mak geuh Aminah. Pat lahé Nabi? Mekah. Nanggroe Mekah. Pat wafeuet geuh? Madinah. Pat kubu geuh? Ngon soe geumeukawen? Khadijah. Ka ngon Aminah. Salah satunya ngon Khadijah. Na aneuk Siti Fatimah. Lôn droe aneuk Nabi? Tujoh. Tujoh. Qasim, Abdullah, Ibrahim, Fatimah, Ruqayyah, ulôn, Zainab, Ummi Kulsum. Tujoh droe aneuk Nabi. Nyan meunyoe éh nan tateupeue awak SD pih. Nan Nabi Muhammad, ayah geuh Abdullah, mak geuh Aminah, lahé nanggroe Mekah, geutanom di Madinah, geumeukawen ngon Khadijah, na aneuk Siti Aminah dan padub-padub droe teuk nyang laén. Nyan meunyoe nyan aneuk TK ka jideungoe. Maulud nyang ka troh likot mantong nyan tateupeue. Maulud nyoe pih mantong ék nan cit, bit hana ék-ék kah deh. Maka malam nyoe mak akan lôn peuturi Nabi bak droeneuh. Lôn peuturi Nabi nyang peurtama meulalui tugas-tugas beuliau. Peue tugas Nabi geu-utus lé Allah ateueh rhueng donya. Óh lheueh nyan akan lôn sampaikan kiban akhlak Nabi keuhidupan seuhari-hari. Peue-peue mantong uswatun hasanah, contoh teuladan nyang na bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungken nyoe kheueh lhèe boh judul. Nyang peurtama akan lôn peugah tugaih-tugaih Nabi, nyang keudua akan lôn peugah akhlak-akhlak Nabi, dan nyang teurakhir akan lôn peugah uswatun hasanah, contoh teuladan bak Nabi. Kareuna geutanyoe ureueng Islam mak han geubi cok contoh teuladan bak ureueng laén. Oka neuh, hana deungoe lé, ya? Geutanyoe ureueng Islam umat Nabi han geubi cok contoh bak ureueng laén. Ureueng laén, pat cit tacok contoh bak Rasulullah. Bak Rasulullah. Yeh, bak phon bunoe ka deuh geubeuet di teungku geutanyoe, di adinda geutanyoe, kiban geubeuet. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Sungguh ada pada diri Rasulullah contoh tauladan yang baik. Oka neuh mak, geutanyoe udeb lam donya umat Nabi, cok contoh bak Nabi. Idroeneuh mak, ureueng inong, kiban cok contoh bak Nabi ureueng agam, cok contoh bak peurumoh-peurumoh Nabi, cok contoh bak aneuk Siti Fatimah. Nyang keudeh cok contoh, bèk cok contoh bak Syahrini. Oi, bèk cok contoh bak Syahrini. Meunan cit abang-abang lôn nyang muda-muda, bèk cok contoh bak Ronaldo. Kon nyan idola tanyoe, nyan idola gob nyan. Fan, hana meudaleh, sekedar fan mantong. Tapi bèk gara-gara fan tinggai seumayang. Oh, lôn galak that nonton miseue keu Shah Rukh Khan. Ka keuh nonton mantong. Peue meudaleh gara-gara nonton hana makun keu lakoe. Geutanyoe fan-fan agama, agama. Kiban tajampu-jampu agama ngon fan. Hana tampông fan ni lah. Payah teuka haba ngon ureueng kota. Dah, oka neuh mak, idola tanyoe adalah Rasulullah. Rasulullah. Peue contoh bak Nabi, dumpeue na. Ka geupeugah lé Allah, hai, laqad kana, sungguh ada. Padahai meunyoe Allah kheun cit ka sungguh, geukheun lom laqad, sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh, beutôi-beutôi. Bak Nabi Muhammad na contoh tauladan. Cara atô gampông na bak Nabi, Nabi keuh binan. Cara muprang, Nabi keuh. Cara atô peurumoh, sikureueng lagèe sidroe geuatô, geutanyoe dua lagèe sidroe. Di Nabi lam saboh riwayat geupeugah peurumoh sikureueng droe. Lam saboh riwayat laén geupeugah peurumoh 11 droe. Tapi 11 droe lagèe sidroe bak geuatô, geutanyoe sidroe hi 11. Cara atô peurumoh, na bak Nabi. Cara didik aneuk, na bak Nabi. Cara ibadat keu Allah, Nabi nyang sempurna. Cara peue? Cara peurtanian, Nabi geutu'oh. Cara rabe kaméng, Nabi cit nyang buet jameun. Peue lom? Ekonomi, Nabi geujak muka nanggroe Syam. Peue lom? Cara toh ék, geupeugah cit Nabi. Trok bak toh ék geupeurunoe. Watèe toh ék geutanyoe geuyue tamong ngon gaki dah. Lawe. Gaki ngon lom. Dahwi, tateubiet ngon gaki dah. Uneun. Uneun, taék meuseujid ngon gaki dah. Uneun. Uneun, tateubiet ngon gaki dah. Dahwi. Wi. Trok ék meuseujid geuatô, tamong lam WC geuatô, trok bak teungeut geuatô. Boh ka ci tunyok pat agama laén nyang trok bak toh ék geuatô pat. Ci peudeuh meulanjut jeuet taikot ju. Hana. Demi Allah, hana. Trok bak toh ék geuatô, cara toh iék geuatô. Ureueng agam nyoe toh iék sira dong, khawatir keu sah seumayang. Takot-takot han sah. Pakon? Seubab iék ureueng agam meunyoe geudong geutoh meukeupet. Watèe meukeupet, óh geuseumayang geurukuk glah, iteubiet lom bak ileumèe. Hana patéh, neukhuet ileumèe neucong. Lheueh neutoh iék sira dong, neuwoe rumoh neukhuet ileumèe dalam neucong, na cong hana? Pasti cong. Nyoe dikhawatirkan, kon pasti. Dikhawatirkan meunyoe toh iék sira dong, dikhawatirkan untuk sah ibadah, sebab geutanyoe akan taba najih lam seumayang. Kiban cit cara toh iék ureueng agam, nyang paleng afdal geuyue duek. Kiban cara duek? Nyang keujiet jak majelis. Kiban tapeugah keu peurintah inoe. Cara toh iék tapeugah, nyang ka peugah. Nyoe gampông na geupeugah majelis. Na peugah majelis inoe? Na. Alhamdulillah. Daerah kamoe jih, ureueng tuha na majelis droe, di aneuk muda na majelis droe, di ureueng agam na majelis droe, di ureueng inong na majelis droe. Nyan kamoe jih, inoe kiban? Ah, bak na. Ya, na. Ya, na. Nyang na, na. Nyang hana, teutap hana. Ka, nyoe keuh nyoe guna majelis. Bak tapeupah ibadah, bèk teutoh iék sira-sira dong, khawatir keu sah ibadah. Ureueng agam geuyue duek. Watèe duek geureuhem-geureuhem lom lheueh toh iék. Han keumah sira balak-balak tampa julok dalam. Hai tanyoe toh iék biasa, nyoe lakèe meu'ah. Kon tapuji panitia meuseujid, numpat-numpat lagèe nyan ka. Oh, meutajak meuseujid, geupeugöt teumpat toh iék sira dong. Kayang yuk. Dalam bidang teumong dah ureueng agam. Ka, kamoe ureueng agam teumpat toh iék sira dong, nyan sira dong. Nah, toh ju. Dia toh tampa waktu tu. Apa dah? Kamoe lam meuseujid seumayang. Yakin sah seumayang? Ragu. Ragu. Sebab habéh teubiet, man. Habéh. Meuseudang taduek glah teubiet, geuyue geureuhem-geureuhem lom. Sebab habéh teubiet. Kamoe muda-muda mantong teuga, teuga meugeureuhem. Di ureueng tuha cit ka deungoe. Nyan meunyoe hana paih-paih geureuhem, habéh teubiet. Nyoe keuh nyoe geukheun geutanyoe. Karena geukheun sigoe-goe, ikah umu rugoe tuha, meutoh iék ka jeuet lom. Nyan beutôi geukheun lé ureueng tuha, toh iék ka jeuet lom. Beutôi. Nyoe hana ka teutoh, toh iék han jeuet seumayang teuh, han sah seumayang. Jadi ureueng agam geuyue duek toh iék, geuyue jongkok-jongkok, watèe ka habéh iék geureuhem-geureuhem. Tanyoe kon meungku ureueng luwa. Tanda na ureueng dalam. Geuyue geureuhem, lheueh geuyue geureuhem, meu'ah, lôn peugah huköm, han patéh tanyoe meuteungku. Geuyue urot lom, nyoe ureueng agam. Geuyue urot-urot mangat habéh teubiet. Ureueng inong nyan tu'oh bukan tu'oh laén. Ka, trok keunan geuatô sapoe agama lé. Trok keunan geuatô sapoe agama lé. Agama geuta. Agama Islam. Islam. Meunyoe geutanyoe agama Islam, Nabi sebagai panutan pertama. Jih keuh idola tanyoe. Dumpeue-dumpeue contoh bak Nabi. Nyoe peureulèe na bak Nabi, jih peureulèe na bak Nabi. Dumpeue na, sehingga dengan mantap Allah berfirman dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh ada pada Nabi Muhammad contoh tauladan yang baik. Contohilah beliau. Hana deungoe lé, ya? Nah. Peue nyang keuneuk lôn peugah tanyoe? Tugas na. Tugas Nabi. Tugas Nabi. Nyang peurtama, akan lôn peuturi Nabi bak droeneuh mak malam nyoe. Peue tugas Nabi? Toh akhlak Nabi, toh-toh mantong uswatun hasanah nyang na bak Nabi. Nyang peurtama, nyoe barô mulai mulod. Nyoe ka mulai. Ka deungoe nyoe? Nah. Yang pertama adalah tugas-tugas Nabi. Meunyoe masalah nan, jika tateupeue nan Nabi, yah Nabi, mak Nabi, ngon soe geumeukawen, pat meuninggai, pat geutanom, nyan ka habéh tatu'oh mandum. Malaikat jitôh ka habéh tatu'oh, peue-peue buet ka habéh tatu'oh. Nyoe malam nyoe na buet malaikat peue? Ha? Mikail. Ha, malaikat Mikail teungoh na buet nyoe, peue buet nyoe teungoh peutroh ujeuen geutanyoe. Ka habéh tatu'oh nyan, mari geutanyoe keunal leubeh dalam Rasulullah, yaitu melalui tugas-tugas beliau. Peue tugas Nabi, mak? Tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geuutus lé Allah ateueh peurmukaan donya, le that-that nyang meusti beliau jalankan. Salah satunya adalah tugas Rasulullah adalah untuk menghilangkan kebiasaan salah yang telah lama. Untuk peugadôh kebiasaan salah yang telah lama. Rupanya umat jahiliyah dahulu kala cukup dalam salah. Umat jahiliyah jameun ka meuploh-ploh thon, bahkan ka dari nèk tu indatu jih kon cit ka sabé lam salah. Sampai-sampai awak jahiliyah nyan dianggap patong nyan adalah Tuhan. Kemudian deuh dianggap patong nyan adalah Tuhan, diiktikeuet lom, itulah Tuhan yang sebenarnya. Kok trép ka salah. Oleh karena ka salah, ujong-ujong jeuet keu beutôi. Karena kesalahan salah apabila ka trép tapeulara, ujong-ujong jeuet keu beutôi. Awak jahiliyah mak kon hana nyan sebenarnya. Peue cit? Sebab ka trép salah. Awak nyan dianggap patong nyan Tuhan. Bukai droeneuh mak neupatéh patong Tuhan. Ha. Watèe neujak meulaboh ikot bajèe bak patong, berarti Tuhan teungoh meukat bajèe. Di awak jahiliyah dahulu kala, jameun sigohlom lahé Nabi, nyan peue dianggap keu Tuhan? Patong. Geupeugah dalam kitab tafsir ladôm ipeugöt patong dari kueh, dari tupông. Geupeugöt lagèe beuntuk ureueng raya pruet, geusé lidah lom. Óh watèe ka deuk jih hana trok-trok makanan dari Tuhan, iwiet lé lidah Tuhan bacut pajoh. Nyan buet awak jahiliyah jameun. Pakon nyan? Pakon diiktikeuet patong Tuhan? Pakon diiktikeuet Tuhan patong nyan adalah Tuhan yang sebenarnya? Sebab ka trép salah. Sebab ka trép salah. Buet meunyoe ka trép salah, aju hi beutôi. Nyang keuneulheueh nyang beutôi jeuet keu salah, nyang salah jeuet keu beutôi. Jeuet keu beutôi. Seperti Muhammad. Meunan kheueh keuadaan umat jahiliyah dahulu kala. Oleh karena bak nèk tu indatu jih kon cit ka teumah-teumah patong, maka trok bak aneuk-aneuk cucoe cah piyu tu berarti menganggap itulah Tuhan yang sebenarnya. Pakon jeuet ka jipeubeutôi? Sebab ka trép salah. Ka trép salah. Contoh. Nyoe contoh nyang ka salah tapi ka hi beutôi sebab ka trép salah. Hana deungoe nyoe? Ha. Contoh nyang ka trép salah, tapi ka hi beutôi, toh. Geutanyoe biasa ureueng agam bak Muhammadiyah geukheun lé teungku watèe ka habéh, "Amin, amin, ya rabbal alamin, da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam." Cok jamaah ramé-ramé. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Nyan nyang beutôi peue anil, peue anil. Wa akhiru da'wahum peue anil, i na teubareh a, anil, peue anil, alif teubareh a, anil. Nyang beutôi peue? Nyang beutôi a. Ha, kotrek kata dah. Hei, kotrek ka salah. Meunyoe anil, kotrek ka salah. Nyan ayat Quran, ci eu lam Quran. Anil, beutôi. Alif teubareh a, nun teubareh mim. Satu bak lam. Anil. Nyang keu nyan, oleh karena ka ramé ureueng kheun anil, ka hi beutôi anil, ka salah awak kheun anil. Ini contoh paling halus lôn peugah. Tanyoe ramé-ramé kheun, walaupun nyan kon masalah, nyang ujong doa pun masalah. Tapi nyan ayat Quran nyang salah-salah kheun nyan. Wa akhiru da'wahum Amin. Anil hamdulillahi rabbil alamin. Kon anil. Amin. Nyang keuh, ho meutajak khanduri, mandum ureueng kheun anil, anil. Meuhi teubeutôi anil, ka salah anil. Pakon hi beutôi? Sebab ka trép salah. Sebab ka trép salah. Hana deungoe lé, ya? Nah. Toh lom contoh laén. Geutanyoe watèe sakét ureueng ho tamè? Rumah sakit. Bak rumoh sakét, bak rumoh sakét, bak palang peue tuléh? Rumah sakit. Rumah sakit. Puskes. Betul. Puskesmas. Nyan nyang beutôi kheun puskes, puskes. Ha? Puskes, puskes. Nyang beutôi, nah, ka salah. Pane na puskes? Puskes. Puskesmas, Pusat Kesehatan Masyarakat. Meunyoe takheun puskes berarti pusat kesehatan. Inan phon ka salah nyoe. Ma seubab ka ramé ureueng-ureueng kheun puskes, ka hi beutôi puskes, ka salah awak kheun puskes. Pakon ka hi beutôi puskes? Seubab ka trép salah. Seubab ka trép salah. Meunan kheueh keuadaan umat jahiliyah dahulu kala, seubab ka trép ka salah, sehingga dianggap patong nyan adalah Tuhan dan dipeuduek iktikeuet dalam hati, patong nyan adalah Tuhan yang sebenarnya. Pakon hi ka beutôi? Seubab ka trép salah. Trép salah. Maka salah saboh tugas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah untuk menghilangkan kesalahan yang telah lama. Nyoe keuh jeuet uroe nyoe tanyoe lam masyarakat, apalagi aparatur-aparatur gampông, teungku-teungku dalam gampông, wajéb geukalon-kalon, geutilék-tilék, geusimak-simak lam gampông, peue ka peukara nyang ka trép salah hingga jeuet tapeubeutôi. Meunyoe istilah uroe nyoe geukheun bongkar kebiasaan lama. Na gob bak iklan toko kopi nyan. Bongkar kebiasaan lah. Lama. Lama. Kira-kira lam gampông geutanyoe na keusalahan salah nyang teulah lama? Na. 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 Nyoe ka leupie keuadaan, bèk leupie tanyoe malam nyoe. Kira-kira lam gampông-gampông, bèk tapeugah gampông tanyoe. Umum jih lam gampông-gampông uroe nyoe na keusalahan salah nyang ka trép ubak ka hi beutôi? Na. Kok jai deungoe. Contoh, contoh nyang paleng mudah. Uroe-uroe Minggu, uroe-uroe raya, uroe raya haji, teumasok uroe tunak bola, beudôh aneuk agam, aneuk muda ngon aneuk inong, iék honda saboh sapoe, ladôm jiikok ateueh ureueng ureueng agam, ijak keudeh bak panté. Keunyoe ibu, peungalaman that. Ka. Na teukeujot watèe neueu aneuk agam ngon aneuk inong gohlom kawén meukok-kok di honda. Teukeujot, hal lumrah uroe nyoe, padahai nyan desya rayeuk. Tapi nyan ka biasa. Hôi jak keudeh bak panté. Panté toh, nuntoh panté jih, pokok jih jak u laôt. Ka. Keubeutulan aneuk muda ngon aneuk dara nyan roh iduek bak sungue-sungue. Watèe iduek bak sungue-sungue, ijaklah syaitan, ijak jin, ijak goda. Sehingga awaknyan ka meusyokoloh. Na phon meusyokoloh. Oh. Ka salah buet, ka roh meuzina. Watèe aneuk muda ngon aneuk dara jimeuzina, iteupeue lé aneuk muda gampông, beudôh aneuk muda gampông jak drob. Watèe jak drob ho mè, mè bak meuseujid. Ban lheueh meujunub peuék lam meuseujid lom, di ureueng gampông meusaboh buet. Duek rapat lam meuseujid. Ka lheueh tampa wagoe taho, glueng wagoe taho, keu peulheueh bak ureueng tuha. Keuneuk lheueh peue geucok hukôm, óh watèe ka trok masalah bak ureueng tuha, lé ureueng tuha geucok hukôm, ureueng agam nyoe ngon ureueng inong nyoe geupeukawen. Nyan beutôi peue salah lagèe nyan? Ha? Beutôi peue salah lagèe nyan? Ci mita pat ayat Quran, pat hadis Nabi nyang geuyue peukawen ureueng zina, ci mita. Cilok Quran siat, cilok hadis Nabi, pat na meutuléh ureueng zina geuyue peukawen, pat na? Hana. Meunyoe na ureueng meuzina nyang ka lheueh meukawen, geuyue rajam. Makna rajam, glong bak simpang jalan, tanom ék keuieng, cok aneuk batèe ubé noe sapo, takat, dubna ayeuk beudeuh putéh geutik, meunyoe geutik putéh. Meunyoe itam geutik, beudeuh itam geutik, ayeuk beudeuh. Ha. Aneuk batèe ubé mangat reugah. Takat teuk, tiga boh sapo takat. Meunyoe gohlom maté, hanjeuet piôh. Nyan meunyoe ureueng meuzina ka lheueh, peue inong peue agam, nyan hukôm agama. Meunyoe ureueng inong gohlom meukawen, ureueng agam gohlom meukawen, meunyoe jimeuzina, geuyue cambuk, geuyue tupok 100 goe awi. Geuyue cambuk bak ka jinoe. Ma ureueng meuzina uroe nyoe na cambuk? Nyang gohlom meukawen na cambuk? Hana. Nyang ka lheueh meukawen na rajam? Hana. Peue cit, óh lheueh meuzina geupeukawen. Beutôi peue salah? Salah. Tapi uroe nyoe ka hi beutôi. Pakon? Ka trép salah. Ka nyoe lé? Ya. Pakon ka rata-rata? Alah, nyoe peukawen nyoe deh. Mangat na kau tanggong jaweueb. Pane hukôm nyan? Maki bangkit di oh. Kawen. Nyang peureulèe peugah peue? Oleh karena ka trép salah, ujong-ujong ka hi beutôi. Ka hi beutôi. Keuneuk lheueh rata-rata ureueng ka muphom. Oh, berarti mungkin apa? Nyan hi beutôi, padahai nyan salah. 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 Contoh laén lom. Nyoe peue na peue tan, pokok contoh lam masyarakat nyang harôh geutanyoe bongkar. Nyang harôh geutanyoe bongkar. Droeneuh mak, oka neuh. Droe mangat nan babah meumèe-mèe, kupi neupajoh, ié neujép. Ilôn meuié babah meukeunong. Ka, na nyang kheun lam kawan, sang lagu hana lé malam nyoe. Na mak na, teuk watèe keuneulheueh teuk hana punyueng. Ka. Peue lôn peugah tanyoe? Droeneuh mak na neupula jampi, na neupula tomat, na neupula tanaman. Hana dit neudeungoe, na neupula tanaman. Na, na neupula pageue. Keupeue neupula pageue? Bèk pajoh lé kamèng, kotrek ka salah. Awak peugöt pageue nyang pula tanaman, kotrek ka salah. Keupeue jak pageue tanaman? Nyan jak-jak jijak lôn abah kamèng. Kamèng tapageue. Lumo takurông. Ka nyan kan? Sebab nyang jak-jak bak-bak jampi, nyang jak-jak bak-bak reuteuk kamèng. Oh, berarti kamèng tapageue. Lumo takurông. Keupeue tajak kurông bak tomat, tajak kurông bak jampi, tajak kurông, kurông, keunan bak rumoh. Tapi nyang beulaku lam masyarakat uroe nyoe kiban? Ureueng pula timon payah peugöt pageue. Ureueng pula padé payah peugöt pageue. Ureueng pula kacang payah peugöt pageue. Kon takot pajoh teubeue. Ka nyoe ibu. Payah peugöt pageue. Sehingga oleh karena ka treb lagèe nyan, jeuet keu peumahaman lam masyarakat. Ureueng pula tanaman payah boh pageue. Ureueng peulara binatang jeuet lheueh ju lam gampông. Nyan peumahaman lam masyarakat lagèe uroe nyoe, nyoe bukon? Ya. Nyang pula tanaman wajéb peugöt pageue, nyang na binatang peulheueh ju lam gampông. Kandang kambing, kandang lembu seuluah kampung. Beudôh kaméng jipajoh padé gob, beudôh keubeuet jirot ôn wie gob, watèe maulud khanuri, ié kaméng lom, atau kaméng ôn wie gob. Wéh jeuet keu khanuri nyan. Tapi walaupun apapun peugah, nyan ka jeuet keu adat lam masyarakat. Ka jeuet keu adat lam masyarakat. Ureueng pula tanaman payah boh pageue, ureueng peulara binatang jeuet lheueh ju lam gampông. Nyang keujeuet droe ingat saboh keuputusan gampông, nan gampông jeuet peugah-peugah rahasia. Iban geucok keuputusan lé gampông nyan, bak saboh uroe na ureueng geupula padé lam blang. Toh binéh jambo lam blang geukueh mon. Watèe lheueh geukueh mon, geupeugöt pageue. Lheueh geupeugöt pageue, bak saboh uroe watèe ka dada padé, aléh sapo lumo, jak hok-hok pageue, itamong u dalam. Lheueh ipajoh padé, ilhat ôn padé bak binéh babah jikrèt. Lheueh ilhat nyan, lé lumo ka grah. Watèe grah, ijak teungeut keu binéh mon. Aléh teungoh ijép ie, aléh teungoh lhôh-lhôh droe lam ie. Nyan na tinggai. Pokok jih lumo jak teungeut keu binéh mon, watèe teungeut meukuruk gaki keue keudeh lam mon, ulèe lumo lam mon, punggong tinggai luwa. Maté lumo. Watèe maté lumo geumè masalah bak ureueng gampông, geumè keuputusan bak ureueng tuha. Trok keudeh bak ureueng tuha geucok keuputusan, ureueng kueh mon payah bayeue lumo gob. Sabab hana geupeugah mon. Watèe lagèe nyan keuputusan seakan-akan salah mon, jak-jak jak lôb lam lumo. Beutôi kan? Pakon lagèe nyan keuputusan? Akibat ka trép salah. Ka trép salah. Uroe nyoe, pula tanaman wajéb peugöt pageue. Nyang peulara kaméng, lheueh ju lam gampông. Padahai kaméng nyang jak-jak tapageue. Tanaman, na grok-grok jih. Nyang keujeuet, mulai malam nyoe, ureueng pageue-pageue tanaman nyan ka trép salah. Ka jeuet bongka. Nyang keujeuet, mulai teungoh beungoh, padé ka jeuet plôh pageue, ngon abéh pajoh lé. Hana teungoh ubah lé, hana teungoh ubah lé. Memang ka mendarah daging dalam masyarakat, soe ngon pula tanaman boh pageue. Boh pageue. Nyan salah saboh contoh kebiasaan salah nyang ka hi beutôi. Ka kon hi lé salah, ka hi beutôi. Dan nyan hana mungken lé taubah, kecuali geuchik nyang teugas-teugas geuchik. Nah, kembali lom kepada pokok dasar, salah saboh tugas Rasulullah adalah untuk menghilangkan kesalahan salah yang telah lama. Jadi, tugas tanyoe lam gampông uroe nyoe. Taci kalon-kalon, taci keulum-lum, apakah na kesalahan salah? Meunyoe na, bongkar kesalahan. Hanjeuet tapeubiyeu lé. Sebab meunyoe tapeubiyeu, aneuk-aneuk cucoe tanyoe singoh bandum berlalu di ateueh kesalahan. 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 Mak meutuah ayah yang berbahagia. Mudah-mudahan dubna bilangan geupeutrön ujeuen lé Allah, dubnan keuh geujok pahala keu geutanyoe malam nyoe nyang ka geuteupeue. Amin. Oke, ni, Mak. Hana deungoe lé, ya? Ha. Ka. Ka saboh. Peue tugas Nabi? Adalah menghilangkan kesalahan salah yang telah lalu. Yang telah lama. Toh lom tugas Rasulullah. Tugas Rasulullah yang selanjutnya geuutus lé Allah ateueh rhueng donya adalah untuk geupeutrang bak geutanyoe peue tujuan geutanyoe udeb lam donya. Nabi geuyue peutrang lé Allah bak geutanyoe peue tujuan geutanyoe udeb lam Lam donya. Lam donya. Oka neuh mak, idroeneuh mak yoh gohlom lahé jameun, mantong lam kandungan ibunda, na peureunah neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, neupeulahé lôn lam donya"? Hana. Na peureunah neumeudoa? Hana. Idroeneuh teungku, keu gohlom lahé jameun na peureunah neulakée bak Allah, "Ya Allah, neupeulahé keu lôn di Aceh, ya Allah"? Na peureunah? Hana. Hana. Ka thèe-thèe? Ka lahé. Ka na. Ka thèe-thèe ka lahé. Tadong di ureueng chik meusengaja dah. Thèe-thèe ka lahé. Rupanya lahé tanyoe lam donya kon heuet droe teuh. Na geutanyoe lam donya kon keuinginan droe teuh, kon permintaan droe teuh, tapi heuet Allah Taala. Keupeue geupeuna geutanyoe? Untuk peutrok keuheundak Allah Taala. Peue keuheundak Allah? Hikmah jih, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Yoh gohlom lahé tanyoe lam donya, talakée tan, tamohon tan, tameudoa pih hana. Oh, tathèe-thèe ka lahé tanyoe. Soe lahé? Allah. Keupeue? Untuk melakukan tugas Allah pula. Toh tugas Allah? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah han geupeugöt manusia ngon jin kecuali untuk ibadah. Ibadah. Berarti tugas tanyoe lam donya nyoe adalah ibadah. Ibadah. Man jak u blang, jak u lampôh, jak u gunong, jak u laôt nyang mita nafakah, nyan kon tujuan, tapi alat mangat trok bak tujuan. Hana deungoe, ya? Ha. Tujuan geupeulahé tanyoe lé Allah lam donya adalah untuk ibadah. Hana mungken taibadat meunyoe hana makanan. Jak u blang mita breueh. Hana mungken taibadat meunyoe hana teumon bu, jak pula lampôh sawét. Hana mungken taibadat meunyoe hana péng, jak u glé, jak sie geutah, jak u laôt.